Kuv Txiv Vaj Tswv Ntuj Tswv Yexus, lub sij hawm no kuv tuav txog koj lub npe, thov koj hlub kuv, thov koj zam txim rau kuv, thov koj tsis txhob cia kuv poob rau hauv qhov uas koj ua rau kuv pom no, kuv tus Tswv. Kuv tab tom ua yog toog pom, hnub no yog hnub vas thib 10 lub 10 hli xyoo 2025 thaum 10 moos 32 ib tag hmo. Tus Tswv, koj ua rau kuv pom kuv cia li ev ib lub nra hnyav hnyav, kuv cia li mus, tsis paub hais tias yuav mus qhov twg li, kuv cia li mus. Tab sis thaum kuv mus txog tom ib tog kev, ua li cas tu nrho ib lub qab tsuas tob tshaj plaws li rau puag hauv lawm. Thaum kuv tsis ceev faj kuv los txog ntua ntawd, muaj ntxim ntxhab tsis tsawv thiab, kuv tab tom yuav luag poob rau hauv. Kuv ntsia mus rau puag hauv lub qab tsuas hauv, mas siab npaum li puag saum cov huab, puag saum nruab ntug cov huab los rau hauv no. Yog kuv poob mus txog rau hauv ces kuv yeej ntsoog tas li lawm xwb. Tus Tswv, thaum ntawd muaj ib lub hauv paus ntoo luaj li ncej puab nyob rau ntawm tsag npoo ntawd. Kuv xav hais tias kuv dai lub tsag, kuv dai kiag lub hauv paus ntoo ntawd los kuv lub cev dai lias rau hauv, ntshe kuv yuav kawg poob xwb, kuv yuav tsaug leeg kuv yuav poob xwb. Kuv yeej tsis muaj hau kev tawm tau li lawm, thiab tseem qhov chaw kuv nyob ntawd lub npoo tsag ntawd tseem yog ntawm ib phab toj uas ntxhab ntxhab thiab. Tus Tswv, tu nrho ib phab tsua ntev thiab tob tshaj plaws li rau puag hauv li lawm. Ua cas yuav txaus ntshai ua luaj li os tus Tswv. Kuv xav hais tias kuv muab kuv txoj sia tso rau koj, es kuv ib siab poob mus rau hauv es tuag zoo li cas los xij. Tab sis tus Tswv, kuv tseem nyob ntawm lub npoo tsag ntawd xav ntev xav ntau. Ces tus Tswv, koj twb txhais zaj no rau kuv paub lawm os tus Tswv, es kuv tsim dheev los no, kuv thiaj li thov zaj no rau koj Tswv Yexus. Tswv Yexus, thov koj hlub kuv lauj, koj tsis txhob cia kuv poob rau hauv lauj. Tus Tswv, yog kuv poob rau hauv ces kuv yeej ntsoog tag li lawm xwb. Tus Tswv, thov koj hlub kuv, thov koj nim no daws kuv lub nra uas kuv tab tom ev ntawm no, thiab thov koj rub kuv tes tawm rov qab los. Tus Tswv, koj txhob pub kuv poob mus rau hauv os tus Tswv. Ua cas yuav txaus ntshai ua luaj, sim neej no tsis tau pom dua li. Lub npoo tsag ntawm no ntev tshaj plaws li, thoob plaws qab ntug rau puag tim hauv ntuj li lawm. Ho qhov tob puag hauv ces tob tshaj plaws li lawm, tsis paub yuav hais li cas li lawm. Leej twg poob mus rau hauv ces yuav tawm tsis tau ib sim neej li lawm. Tus Tswv, txhiab neeg ua luaj li. Tus Tswv, thov koj zam txim rau kuv tej uas kuv niaj hnub ua. Tus Tswv, thov koj tshem kuv lub nra tam sim no, koj rub kuv tes rov qab los. Kuv tsis kam poob mus rau hauv os tus Tswv, tsis muaj lwm tus yuav pab tau kuv li, tsis muaj lwm txoj hau kev li lawm. Tsuas yog Tswv Yexus koj tub leeg xwb. Lub sij hawm no kuv thov koj, kuv tsim dheev los kuv saib kuv lub moo yog 10 moos 30. Kuv mus saib vas thi yog vas thi 10 lub 10 hli xyoo 2025 tam sim no. Kuv tab tom hais cov lus no rau koj Tswv Yexus. Tswv Yexus, thov koj cawm kuv lauj, thov koj pab kuv zam tej uas kuv niaj hnub ua tawm tsam koj tus Tswv. Kuv muab kuv txoj sia kuv lub neej fij rau koj Tswv Yexus. Haleluyas, haleluyas, amees.